Zoo siab kawg kiag li thiab nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws nawb, nyob zoo rau cov kwv cov tij cov tub ntxhais hluas sawv daws thiab na. Tau ntev tshaj plaws li tau muaj plaub tsib rau xya cuaj yim cuaj lub hlis los no, kuv tsis tau los tso ib txoj video rau hauv kuv tus YouTube no li lawm, rau qhov tias kuv tus YouTube loj rov qab tau los yog nws kuj tsis ib tug loj loj pes tsawg, tiam sis nws yog tus loj, tus loj nyob rau ntawm kuv tus kheej thiab tus tau khwv nyiaj na. Ces kuv tus YouTube ntawd yog tus hu ua Lauj Tsab Channel no na. Es tab sis kuv muab sau ua ntawv Meskas hais tias Lauj Tsab Channel no, es nej mus ntaus hais tias ntawd, nej mus ntaus ntawv Hmoob hais tias Lauj Tsab Channel no xwb los yeej tawm na yom, tawm kuv thiab kuv cov niam tub. Zoo siab kawg nkaus li na ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Es hnub no ces kuv thiaj li rov qab tau los tawm ib txoj nyuag video ua dog ua dig thiab los lom zem rau hauv kuv tus nyuag YouTube tshiab no ua si thiab na. Yog li kuv muaj ob nyuag nqe lus los lom zem tag zog li coj los piav rau peb cov phooj ywg mloog na. Nqe thib ib ntawm no ces nws kuj yog nyob rau lub sij hawm puag thaum ub peb tseem mus kawm ntawv. Kuv xav tias qhov no mas peb mus kawm ntawv mas muaj ntau tus phooj ywg paub tias na, peb ib hoob kawm ko muaj txij 30 txog 27, 8 leej ces muaj ntau tus paub es cov phooj ywg, peb cov phooj ywg kawm ntawv thaum ub txawm nej tau hnov los thov nej nrog kuv lom zem xwb thiab nej txhob xav li cas thiab na. Hais cov tsis tau hnov los xyaum mus piav qhia rau tus tom ntej thiab na yom. Yog nqe no yog ib nqe lus los lom zem xwb. Yog li peb mus mloog tau. Thaum ub peb tseem mus kawm ntawv ces peb yog ib co me nyuam yaus peb nkees nkees kawm ntawv tag zog, peb tus xib hwb kawm ntawv thiaj li qhia hais tias muaj ib qho nyuam dab neeg coj los piav qhia rau peb, rau qhov tias kawm ntawv mas yeej me ntsis kawm zoo li dab neeg thiab na yom. Kawm kom hlwb zoo thiab me ntsis thov txim ntau kuv tsis paub lus ub lus no ces kuv hais tias peb Nyab Laj, peb nqe kawm ntawv peb hais tias yog lịch sử no na yom. Ces qhov ko ces pheej me ntsis raws raws li dab neeg tsawv tsawv tej nyuag dab neeg thaum ub tej nyuag kev tsov rog thaud ces peb niag xib hwb qhia ntawv thiaj muab qhia tias puag thaum ub muaj ob tug kwv tij khwv npawg tuaj mus kawm ntawv. Ces muaj ib tug ces txawm yog tus kwv ntawd na yom, nws me ntsis nyiam nyiam hais lus dag na. Ces nws txawm hais lus dag rau tus tij uas yog nws tus npawg tus tij no hais tias, Ub, koj npawg, nag hmo kuv mus kawm ntawv mas yawg, kuv pem lub taub dag mas yawg loj tsis loj li lauj, luaj nkaus li ib nyuag chav tsev nyob tom peb xib hwb tsev mas txij nkaus xib hwb niag ru tsev lauj no na. Ces tus phooj ywg ntawd tias, Ub, koj npawg, yog li cas kuv twb xav pom thiab es cas kuv tseem tsis nrog koj mus kom kuv pom na yom. Tab mas nws yeej paub nws tom dag nws hais li, Kuv nrog koj mus thiab mas kuv nrog koj pom yom. Koj tsis nrog kuv mus lawm, lub taub mas loj tiag tiag li lauj, luaj nkaus li peb niag xib hwb ib chav tsev, muab txawb mas siab txij nkaus xib hwb lub niag ru tsev li lauj. Txawm hais dag ntawd rau nws ces nws yeej paub tias dag no, tus tsis dag, ntawd ib txwm nyiam dag ces ntshe yog hais lus dag xwb no na. Ces nws kuj hnub tom qab no yom ces nws mam li hais tias nws mus kawm ntawv yom, nws xav tau ib lub tswv yim tias nws los dag rau tus ntawd kom nws saib nws puas txaj muag no na yom. Ces nws txawm hais tias, Koj npawg, tos li uas hnub ib koj mus kawm ntawv ntawd na es koj pom ib lub niag taub dag loj luaj nkaus ib chav tsev txawb tom xib hwb tsev txij nkaus xib hwb ru tsev na. Koj npawg, hnub no kuv mus kawm ntawv mas yog kuv pom ib lub niag lauj kaub mas loj tsis loj li thiab lauj. Koj npawg, luaj nkaus ib nyuag chav tsev thiab lauj, muab txawb mas txij nkaus xib hwb niag ru tsev thiab. Mas kuv kuj tsis paub hais tias lub niag lauj kaub ntawd los ua loj ua luaj los ua los ua dab tsi, koj puas paub? No mas tus dag ntawd txawm tias, Tsis paub thiab yom, yog li kuv kuj xav pom koj lub lauj kaub loj kawg thiab cas kuv tseem tsis nrog koj mus kom kuv pom ne. Es yog li lauj kaub los ua loj luaj ntawd los ua dab tsi na yom? Ces tus hais ntawd na yom txawm hais tias, Ntshe tos los ua lauj kaub loj loj ntawd los ntshe twb vim yog lawv ua coj los hau koj niag taub dag. Hnub koj pom loj loj luaj nkaus ib chav tsev ntag lauj, es lawv thiaj ua, ntshe lawv ua tau niag taub dag loj loj ntawd es tsis muaj lauj kaub hau lawv thiaj ua tau niag lauj kaub loj loj luaj nkaus ib chav tsev ntawd coj los hau koj niag taub dag no na. Ces qhov no yog ib qho lus los lom zem kawg kiag li ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv hais txog qhov no ces kuv tseem xav luag thiab na yom, yog leej twg xav mloog thiab nrog kuv xav luag no los muab tshau mloog ob peb lwm rau ntu no na. Yog ib ntu lus lom zem kawg kiag li. Yog li sib ntsib dua nyob rau txoj tshiab tom ntej no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog leej twg ho nyiam kuv nqe lus no thiab los thov pab like thiab pab sub los yog đăng ký rau kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau tom lub tshiab no. Yog nej xav pom kuv tus kheej thiab kuv tsev neeg tiag tiag no los thov nej ho mus nkag rau tom lub qub, kuv tshooj YouTube qub uas kuv hais rau nej tias tshooj loj muaj lub npe hais tias Lauj Tsab Channel, thov nej mus txhawb nqa kuv nyob rau tshooj tod. Tshooj no ces kuv kuj tsuas yog lam ua si me ntsis xwb. Es yog li kuv tshooj tiag tiag yog tshooj tod lawm, es thov nej sawv daws mus saib thiab mus mloog nyob rau kuv tshooj tod. Es yog li kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej nyob rau lub no es nej sawv daws pab nkag mus txhawb nqa rau lub tod thiab. Yog nej pom tau kuv nqe lus no tias lom zem thiab no thov nej pab tsa ib tug ntiv tes rau kuv thiab, ua tsaug ntau ntau na, sib ntsib dua.